Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Andak ang Japang beko beben transit. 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 Nak suruah lah kali siko aja lah. Lah, perkenalkan, namo awak Rizky, bisa dipanggil Kapau. Jauah dah. Atu gara-gara si Rizky ko lah. Ado si Rizky lah. Baduo kami. Dek inyo ayahnyo si Uang, panggil Rizky si Uang. Si Rizky Kapau dapek jatah. Main ayah kiro dulu waktu ketek. Panggil lah awak kan. Stand up, stand up ko. Ado lo pernah stand up comedy ko? Padek kanai asuang lo, ah. Di joro. Jadi kalau nyo carito, paling awak nyo carito saketek tentang pengalaman di Japang lah. Ya, memang kalau awak dicaliak di Japang tu, ya sangat hebat dibandingkan siko deh. Pau, ya. Tapi nang sebut Miyabi, Pau. Ya, lek, mak, ya. Kita taraja lo nyo ka Japang, lek. Gara-gara ado ka Japang lo urang. Jadi dibandingkan Japang, dibandingkan Lubuak, Lubuak salah jalan Lubuak, Indonesia salah Japang ko jauah maju lah. Dari yang pertamo, kamar mandi se lah, kamar ketek. Sabik-sabik ketek, kamar ketek, ketek lo kamar mungkin lai. Ketek lo kamar mandi lah, kalau istilah dek wak. Ado tabayang. Iyo, kok tabayang dek wak, awak siko lalu baa nyo. Bae-bae lalu, tarakak takanciang, buang je lai. Tanah, gadang kamar e. Tanah lo kamar dek lai. Iyo. Lalu, seluruh maju kan apo Japang. Jadi bandiangan kebersihan dari sopan ni lah. Urang Japang mah sangat sopan, wak sapo, bahaso Japang e, "Ohayo gozaimasu." Cakep. Ya, selamat pagi. Cubolah di siko. Pagi kawan, apak ang deh. Kan naik mental wak deh. Apak biaso elok-elok ya, main apak-apak ya deh. Ayo lu sampai ilmu le, Bang. Sampai ilmu aja kan le, Bang. Ale nak. Saitu se lah dulu materi, Pak. Bisa ko ado acara ko wakilan ya. Ini lagi ni, Mas, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.